Це ви, ви бачите кольори. Це Конгрес українських націоналістів. Alıp barıp mitinglerde beraberlikte olmaq milletimizge. Deportatsiya unesla только. Para da vermey. Bulundı. Aldıq cevap, bu cevaba köre, bunıñ davranışlarında, bunıñ sözlerinde iç bir cinayet yoq eken. Bundan ğayrı da böyle matü devlet adamları epeyce çoq. Yönetilgen bir Cumhurbaşqanı Mevlüt Çavuşoğlunıñ aracılığıyla körüşmeler olıp keçti. Biz yineden tafsilâtlı ep meselelerimizni baqıp çektik ve bu meseleler çezilmesi içün nasıl bir yol haritası yaptıq. İnşallah. Bizim halqımıznıñ aqlarını işte sikerge bergen. Postanovleniye Krımskiy ASSRu bar. Reabilitatsiya politiki repressiya qırımtatarlar kak spetspereselentsi yazdı zakon. Ve uje udostovereniye aldıq Bağçasaray rayonına Golubinka selsovetı Bariyev Ayder arqadaşımızğa. Yine avtonomiya dey, dörtünci statyası. Berdim. Qurultaylarğa berdim. Böyle dediler. Uçma vaqtında. Пусть обустроится вокруг Qurultaya Meclisa, а крымским татарам пока реабилитация закон не... Bir danesi böyle şey bar dep aytmaylar. Men sabadan beri Крым дает. Насильственно выселены. Нигде слова не... Мы получили уже удостоверение. Реабилитация. Ay bugünden bugün evlerimizniñ de qaytarmasa, no balalarımıznı aq yolğa qaldıracaq. Что действительно народы, его отцы, materya repressированы были, не реабилитированы. Bu balalar açıq kökreklerinen yürecekler. A bugünden bugün bizlerge и на вот это список и вам выдают. А крымских татар вообще... Мамут Бекир. Он такие законы. Ana tilimiz. Menim istegim şu.